Manipur Police ki IGP ama assault tawkiba thawdoki matangna inquiry hokre. Sangai Festival pangthokpa yaningde haina ngarang hapta kangjibungda leiba Sangai Festival gi main venue da changsin kiba protest adubu thingna hona kiba Manipur Police ki IG Zone 1 thamthing ngasang babu nupi protester amana jat kangluf naib mongda ngangsak tuna assault tawkiba thawdo amaga mari leinana Manipur Police na case ama lokhatuna investigation chathaba hokre ari pausina makhata na haribana Sangai Festival manungda makhala matagi yekhai thingai bathokna bahaiduna festival gi main venue oriba hafta kangjibung yauna masigi akoiba jaga sing Imphal East District Magistrate na thingba hukum thamduna security na ngak sen gi thabak sing chatharingai numiyungba matungpung amaga minute 10 taba matamda kokomi gi volunteer yankai humfurom Govindagi crossing dagi hafta kangjibung tamna lakhi protester sing ado Manipur Police ki nupi team sing yawa force amana thingnaba amasung madubu tan khaina bahonaki adubu protester sing gi maikai dagi ising battle amasung placard na chingba police tam na lang silakpadagi irang adu sauthoraki loinana ground operation adubu yengsileba Manipur Police ki IG Zone 1 them thing ngasangbada protest adu da saruk yakhibi nupi amana jat kanglum naiba mawngda fazada wahi wata kaya ngangsakhi police na takthokkiba protester sing adu sangai gi main venue tamna changsilakhiba kangbu sing adu konungi area da changsin khibaga loinana MP gi house guard amana makhoi bu konung manung na changba yahanki IGP adugi maikai digi MP gi house guard aduna chathakhiba action sing adu hangnaba konungi gate tamna changsin bada athingba pidana changhan khide thawdo siga mari leinana public servant amabu assault tawkiba duty da athingba piba security barricade thugaiba jat kangnuki oiba mongda ngangsakpa athingba leiriba jaga da aina yadaba mongda changsina bahonaba yauna BNS ki tongan ba provision gi makhada case ama lakhale loinana thawdo asigi matagna investigator sing na January banupi adu masak khangdokna ba video record sing examine tawba yauna witness sing dagi jawan lobo hore hari Chin state Myanmar gi military junta na air strike Hatkhre Chin revolutionary soldier chamaga taraga manga gi mathakta Hatkhre structure kaya thugaikre mathang tha December 19 na Myanmar da general election pangthokadariba sigi mangoina na military junta na rebel sing na khudum chanduna lairiba mafam sing da Russia amasung China na saba warplane kaya sijinaduna leptana air strike chathaduna amuhana lausin na bagi thabak kana chathari military junta na chathariba military offensive asigi manung channa haukiba November 13 da Kuki proof ki miyoi sing na namna lairiba India ga tainariba Myanmar gi Chin state ta akanba air strike chathaduna Chin revolutionary lanmi chamaga manga gi mathakta Hatkhre haina Institute of Chin Affairs na release torokpa data amana hairi report asina makhata na haribana military junta na Chin state ki manung chaliba Mindat amasung Phalam township ta akan mamong da hanjin na air strike chathaki thawdo adu da rebel sing gi maikai da chawna misimina amasung aso open kaya nangki air strike adu da Chin revolutionary soldier chamaga taraga manga yauna miyoi chamaga kunthraga manga gi mathakta siki miyoi chanipan ga kunthraga manga gi mathakta aso open nangki government building marfu tara religious structure marfu amadi lainaba yum lishing amagi mathakta amanga ta thoki sagang mawe amasung rekhan chingba Chin sing na khunda leita duna leiriba jaga sing da subom chamanga gi mathakta thadaki thodok sing adu da civilian chamagi mathakta seki chani ga nifuga humdogi mathakta so panangki yum lising amaga humfutara ga mari religious building taraga manga amasung government facility taraga manga gi mathakta amanga ta thoki Institute of Chin Affairs ki spokesperson na phongdokhibada military junta gi air strike aduna luhongbagi mafam school yauna church sing da bom thada duna attack chathaki haukiba October thada military junta na Chin state taraga humdoirak hanna air strike chathaki attack sing aduda civilian taret amasung Chin Lalhouba ahum siki kunga manga hena so panangki Menda township ta air strike chahumga kuntra aduga Phalam area da air strike chamagi mathakta chathaki ing 2021 gi February da military junta na ku tawkhraba matung hojik fawada civil listing amaga chamaga kunga taret ki mathakta ni haina report tawri Chair DSP ama kaptuna Hatkhre suicide tawjakre ngasi numi ungma pung taraga ni thoi khara helakpada singjamai mayeng bam leikai NRL pam maya da laiba Manipur Police ki DSP ama mahaki manaw nupa gi machana nongmaina kaptuna Hatkhre nongmai kaliba miyoi adusu masa matomda nongmaina kapsin duna sijakre hardi laibak thiba thawdo aduda laikhidraba retired police officer adugi mamingna akoijam Santi Kumar kawi aduga mahak pukaliba manaw nupagi macha adugi mamingna akoijam Kishan kunga manga kawi Kishana nongmai kapagi thawdokta Santi Kumar Thabakta nongmai maru ahum panbadagi rasmedi shiji da pukhatuna laikanana bahonabada laikanaba ngamdana laikhidabani hairi thawdo adugi matung Kishan mahakna pairiba pistol aduna kapsin jaduna sijakhibani hairi IDP sing amasung miyamgi ihauda Manipur Police amasung Central Force na ka henma thawng chathakhiba yaningde
Manipur gi amata ngairaba sangai festival yokhanaba amasung lamdam asigi tourism bu mangda pukhatnabagi pandamda Manipur sangai festival 2025 asi sinba oiramgani haina khalli adubu IDP singna thengnariba awaba sing amasung miyamna national highway singda maningtamna chatpa yadriba kaya asi yenglaga sangai festival tawiganu haina miyamna lauriba sigi mayokta changsin khiba ihauda Manipur police amasung central force na ka henba thawong kaya chathakibadu yaningdi haina Democratic People's Front Manipur gi general secretary media sapam sawachandrna thadorok cherol amana hairi cherol asina makhata na hairibana sarkar amagi thausil amasung thabakta laibak miyam haiba amadi apunbagi mateng thaujal haibasi hundokpa iyamak yadaba tangkak amani adubu 2023 gi May 3 dagi tholakhibalan asigi chaitheng fangliba mayum makai mai thadok pikraba thugai bikraba lanthum kaya munbi kraba Manipur gi mafam kaya da changjafam lauduna leiriba micham miyam sing asina mayum da leijaba fangriba amadi national highway sing da maitai sing na maningtamna chachaba fangriba kaya asi yauna furup kaya sing asigi awaba kaya asi mangda thamlaga sangai festival pangthokpi ganu haibasi miyam gi wafamni adubu sarkar asina tawgani haina namfugi thaba ama tawrakpa sidi lamdam asigi miyam gi oina yamna laibak thiba amani miyamna matam asigi oina pamdraba sangai festival asi namfuda pangthoknaba araiba pangal thongna puthoktu hotnariba asigi nungi wahanthok asi haujik lairiba PR sarkar asina malemgi miyam mangda lamdam ase ingtapa hanjile haiba khak unnabagi pandam oigadoribra madu oiba taragadi PR lenga asi miyamgi mayokta leiba Kanadraba sarkar amani haina lawi loina nangarang lamdam asigi makhong makut punsin birabi miyamna jangsin khiba ihau aduda akal aring singduna police amasung central force na ka henba thawong kaya chathakibadu yaningde lamdam asigi miyam mating thokna Indian citizen ama oina hinganbada Manipur police ki chawraba thodang lei haibasi khangadabani hairi Bangladesh ta magnitude 5.7 yona yuwa havada miyoi taruk sire kaya na soklei ngasi ayu pung taraga mininipan tabada Bangladesh ta magnitude 5.7 yona yuwa havada miyoi taruk sire kaya amana sopan nanglei building kaya kaya toy thoklei asiba migi masing hengalakpa yana leiri yuwa hava adu Kolkata yauna North East State ki saruk kharada mile oina yauki haina National Center for Seismology ki report amana hairi report asina makhata na hairibana yuwa hava gi epicenter asi Bangladesh ki Dhaka dagi kha nongpok thangba sarukta kilometer 10 rom chatlaga leiba mafam amada oiki yuwa hava adu da Bangladesh ki capital Dhaka da yumgi mathak thangba saruk ning khairakpa amasung wall ningkhaibagi thodok yauna puna miyoi taruk sekhi building kaya amana amangata thoki yuwa hava adu Bangladesh kalona riba West Bengal gi Daksin Uttardi Naspur amasung Kusbihar yauna Meghalaya Tripura amasung Mizoram gi saruk khara dasu yauki adubu hariba thodok sing aduda misi mina amasung aso apan gi thodok amata leite ngarang sagol sen numita su Pakistan da magnitude 3.9 yauna yuwa ha ki haina National Center for Seismology gi report amana hairi yuwa ha khiba adugi Defna kilometer 10 oiki adubu yuwa havagi thodok aduda misi mina amasung akai atoi thokpagi thodok amata leikhide hairi ngasidagi hogadaba sangai festival gi stall sing punghang hangkre park sana protest sathakre Manipur police ki DSP ama IDP singna fazilurei ngasidagi horaga numit 10 ni chupna Imphal East ki Palace compound leiba hapta kangjebungda chathagadaba Manipur sangai festival asi pangthokpa matang matam chade haina park sana wakan mifam chathakre IDP singna changsin khiba khongjangda police ka chawna mukna kre Imphal East ki DSP ama miyamna fazilurei muknabagi thodok aduda police personnel ahum asopa nanglurei amaramda sangai festival asiga mari lainana stall kaya hangnaba tourism department gi maikaidagi sem sarabasu Manipur sarkar gi makhada laiba department khara gi stall sing khara natana tai di punghang hangkre sarkar gi maikaidagi sangai festival asi mapung fana pangthoknaba kanba security gi checksin thawrang kaya lokhatuna marol naina ngak senbagi thabak paikhat charabasu Festival asigi main venue oiriba hapta kangjebungda sariba stall sing aduda Manipur Police Control Room, Manireda Trade and Commerce Manipur, Fire Service ki stall sing medical amadi government ki makhada laiba festival asiga mari lainaba department khara gi stall natana tai di punghang hangkre lan ai gi stall amata hangna khidre festival asigi ngak senaba lairiba security personnel sing natana festival mafamda kana amata lakhidre fibam sida ngasi nungthil pung 3:35 taba matamda board Governor na sangai festival hodokani haina tawribasi kaya yamna mai pakadawribano haibasi tambangamdri amaramda kokomina sangai festival gi mayokta ngasi asi paksana shinthale pagi khongjang chathana balauthokki bagi matung ina miyamna sintha leptuna mafam kaya da paksana wakan mifam chathakre loinana irang asigi tangdu laitaba phibam ama purakthringai da sangai festival pangthokpa maram chade haina yaningdaba phongdokre Khongjang asigi manung chana sawongbung amasung sajiwada lairiba IDP singna Manipurda tangdu laitaba phibam ama hanjil handuna makhoibu hanagu mayum makaida hanjil handuna nena ta na laiba fangriba fawba festival pangthokpa yaningde haina
tongan demand kaya ga loinana sangai festival gi main venue oiriba hapta kangjebung tamna protest rally amaga loinana kholau kaya lauduna lakpagi lambida security force na khurai sajor laikai lai khule mi mapa da thatuna thamki thaudo aduda police amasung protester singi marakta chauna mukna bathoki loinana police ki maikai degi protest adu thingna bahona bada tear gas sale kaya kapki miyamgi ho adugi manungda Imphal East police ki DSP ama yauna police personnel ani fazilaga thamki police officer ahum amana sopan nangki tungda nakal ani mangna wari sanaraba matungda yanaba amagi makhada miyamna fazin khraba manipur police ki personnel sing adu thadoraki makhada na protester sing na mafam maduda protester thawa aduga police ki maikai dagi su maduda ayatpa amada pida bahaina yanaki adubu protester sing na festival asigi mayokta makhada na lambi thingbagi khongjang chathaki festival asi cancel tawdriba fawba makhada na tongan ba khongjang kaya changsin khigani haina IDP sing na phongdokhi police ki khurai lamlong da irang thokre nakalani gi marakta sopan kaya yaukre 2023 gi May 3 dagi lamdam asida thorakliba irang asina maram oiduna lanjena duna Imphal East district ki sajiwa sawombung amadi tongan ba mafam kaya da hangba relief camp kaya da changda famlauduna lairiba IDP kaya na ngasi nungthil khurai gi lamlong kaithel da khongjang jangsin khre ngasi dagi hoduna numi tarani chumna chathagadoriba sangai festival asi pangthokpa yaningdaba phongdoktuna hana dagi hauna IDP singna festival asi pangthoktanaba tongan ma demand kaya tawduna lakraba lenga asina tadabadagi ngasi nungthil masing yamlaba IDP sing aduna khurai gi lamlong kaithel da khongjang jangsilakpadagi mafam maduda hana dagi ngak senduna lairiba security force sing athingba pikhi IDP yauna miyamna changsilakliba khongjang adu athingba pirubadagi miyam amadi security force anigi marakta chauna mukna bathokpadagi miyamgi marakta sopan yawbaga loinina security personnel ama sopan nangki miyam adu laksinna bahona bada security force singe maikai dagi tear gas fawba kapki miyamna changsilakliba khongjang adu kansilakpadagi pamdaba thodok makha tana thoktanabagi damang mafam aduda ahenba security force sing deploy tawbaga loinana akanba chaksin tharang lokhatkre khongjang asi ahanba horakpada IDP sing na luchingduna horamlabasu makha tarakpada lamdam adongi miyam su yausilaktuna irang hena chauthoraki khongjang aduda miyamgi maikai dagi security force singe maikai da nungna chingba thomba yaurakpadagi security force sing na miyam adu tan khaina ba tear gas masing khangdana kapki khongjang asi makha tana khuragi koibadagi paksana sandok khidana bagi damak akan mamong ngak sen bagi thabak chathaki khongjang jangsin khiba singi maikai dagi phongdorakpada IDP sing mapung fana mayum da hanjil hanma ngamdriba talak asida lenga asina sangai festival pangthokna ba honarakpa yaningde lamdam asida mahausagum ingtappa puraklaba matamda pangthokningba festival pangthu lanjena riba miyam dagi sangai festival hena lumna lobagi thawong yaningde aikoi isa gi yumda hanjil halu irang asigi waroisin puraktingai sangai festival pangthokna ba siliba asi yaba ngamloi haiba wafam na chingba phongdokhi